Kardom, neli Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak lapen akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpiji aphansi, non neli karjap lake Biswanath alongri, dak Balisang Gaon Panchayat keparlo Jongtung Kro arong, dak Jet Terang ahemsi do-iklo. Kopi apotsi tangte pini nelitum labangso arbung along nanghumri nangkok. Lo tangte Karbi atum ajutang lapen karkli kaphejo ajasemet aphuthaksi nanglitum aphan nangkepaklangpiji aphansi non neli dak karjap-iklo. Nanglitum aphan pini akenangsot abirta nangkevanpi lake Chojun karkli, mate Barithe karkli. Barithe karkli aphan arnam kethe aphan kethok kejir pu ta pu lapen sining recho aphan karkli mate kethok kejir pu ta pu. Lasi Chojun karkli aphan abangke amen penang an do, tebon sitame kachethang klong angbong pulo tangte Chojun karkli pu henlo, mate Barithe karkli pu ta ilitum pu. Lapen penang an ove kimi atum abangke arnam kethe karkli pu sitame, dak penang an kachethan sitame do. Tangte ilitum Chojun pi apotsi arkli nangkok. Labangso aphuthaksi nanglitum aphan pini nangvanpipo. Athema ilitum Karbi akhei nangli neli jongsi Karbi pulo tangte ilitum ajutang, ilitum karkli kaphejo aphuthak kachechini akenangsot chenam. Lasi Chojun pi apotsi arkli nangkoklo. Labangso aphuthaksi nanglitum aphan pini bangso abirta nangkevanpi pensi nelitum un-an pen kapaklar ponji aphan bor-i ponpo. Lapen nanglitum aphan dak inut banghini pen kachingki kachethan ponpe aphrang nanglitum aphan kapachini kangtung ke lalo. Chojun pulo tangte Karbi atum ajutang karsik nei angbong pen pulo tangte Chojun karkli ta isilo. Kopi apotsi karsik nei ajutang pulo tangte dak Chojun along langdam nang. Dak ilitum monit monit pen kachepame, arnam aphan kepame, lapen non labangso arong rup along manpeng kedo kethek kere atum aphan an sitame dak manpeng kachelong pulo tangte Chojun karkli ajutang alongsi ilitum thekpon-ik long-etpo. Kopi apotsi labangso alamthe neli kipu pon ma, langdam lonang, ilitum ladak arnam kethe aphan karkli kethok kejir ahut, ilitum dak komat avophongsi Chojun karkli ma. Labangso avophong alanglitum dak jasemet abangke horhak hortibo kacheparju pusitame ong nihu. Ong nihu ta ladak jasemet dak Terang hem Chojunlo, dak Terang hem a-ong nihu lason chot kali, dak komat avophong ma alangtum arloso a-ong nihu aphan sitame dak parju ponji, ladak jasemet abangke angjir arlo punon, dak aphili aphan pusitame, lake isi Karbi akhei atum isi prekjak lapen Karbi akhei atum khei kangthim pu kipudam ke lalo. Dak ilitum ladak horhak hortibo kacheparju chot lapu kalilo, ladak jasemet abangke langdam lonang, ilitum kereng ak angbong mate ilitum hembang isi labangke kachepame senji aphansi, pirthe keplang ahut itum Karbi akhei atum ta civilized lo pu pen ke la Chojun le karkli kapaphrang ke kali lapen aphrang ke kaprek kaprek ase si karkli tebon ta non aphi an Karbi akhei atum civilized lo, penang an chingthurlo, ilitum donrap pen achepame thek, laso angdeng an pensi Chojun karkli lasi, dak non langdam lonang kereng ak atum aphan mate don hembang isi kosonsi kachepame dam ma ladak laso arnam aphan kachepame along pulo tangte, ilitum ong nihu atum aphan horhak hortibo kacheparju lapen ingjir arlo aphan punon, di ari ahorhak punon, kadokave alangtum aphan kacheparjulo pulo tangte la hembang isi kachepame aphanlo. Lapen isi ladak langdam thunang, ladak kereng ak amonit atum angbong hembang isi angbong le kachepame chot lapu kali. Dak sar anthok along pulo tangte dak abangke kithitang hala tirim atum aphan an sitame ladak kadokave alanglitum aphan ta manpeng chepipon lapen haladak kecheng ahut kosonsi hala aphili atum aphan, asar atum aphan, asar komat komama, labangso kachiniji akenangsot mate labangso angthun. Ilitum langdam pulo tangte non ason NRC angthun pulo tangte la NRC ason lapu generation to generation, ave pen ave. Bang akhei atum ave chechinine. Sitame NRC ahut Karbi atum ke joidunpik ko athe abangke lalo. Ilitum abangke esar ave ave. Ilitum generation to generation, ili phusar phisar aphan chethok chijir bom apotsi ilitum lahai abangke joikelo. Lapen pini nanglitum aphan nangkepaklang ponji neli along video journalist do, kechengsi abangke Karbi atum ke ar-e natu pensi ajat ason ta kepangcheng pon. Dak la ar-e anatthu nanglitum theklonglo. Ar-e pulo tangte lake Karbi atum ke kaprek aphan kalilo, Hemphu aphan kethok kejirlo, Hemphu Mukrang Pira Sinja aphan lasi, Hemphu anatha sitame akuru inut dak do-iklo, malomso aphi nelitum chingki chethan aphan bor-i ponpo. Lapen dak ar-e avan adung pulo tangte ladak kuru atum aphan horpi ponlo, nanglitum dak kuru horpi bomlo, nanglitum theklonglo. Dak aborba, dak Onsing Kro, dak rong arong asar hem amat atum iklo. Alangli dak la Hemphu adovan adung pulo tangte kuru horpipo, kuru horpi jalo tangte arnam kethe adovan lo, arnam kethe lo. Labangke arnam kethe iklo, labangso arnam kethe. Ladak ilitum langdam pulo tangte labangso ahem kekim lang iklo, nanglitum lake Tarsing achor iklo. Sitame dak bap amung ke sitame dolo lapen kekim kerang kadokave dak, dak aron do, ladak ini le lapu ilitum jintak pen keleng mala ladak kerak lason ta kali, lapen alo ke-en sitame ladak apak aphai do, kopi pusi en nangkok ma, malomso apor aphi nelitum dak kurusar alangli jongjong masi akuru do, dak Jat Terang akhei, alangliphansi chingki chethan ponpo. Lapen arnam kethe adung pulotangte arnam kethe ahi-i. Arnam kethe ahi-i sitame dak karkli pon. Arnam kethe alang the. Arnam kethe alang the. Dak arnam kethe ahi-i dopo lapen arnam kethe alangthe. Arnam kethe alangthe pulotangte ove kimi atum chinine det tahai ji. Lasi hala dak langthe pulotangte arpong athe si enpo mate buti si enponpo. Lasi arnam kethe ahi-i pu Karbi atum abangke hala hi-i pu, dak hi-i soitan aphan kardom na pu aphan kali. La arnam kethe ahi-i pu kepon Karbi atum kepon abangke ilitum kachini akenangsot abangke. Labangke ilitum ajat ason along pusitame positive lapen negative sonni ahormu do, akeme lapen akeheno. Lasi hi-i arnam pu. Lasi ladak abangke ilitum abangke mane atum ilitum aphan kipu dodo Karbi akhei atum halate soitan aphansi kardom, la kali. Labangke misconcept lo, labangke hi-i arnam pusi ilitum kipu pu ajat sitame kaparkup pangthai. Isi a-balance, pirthe along ajat ason sitame isi a-balance pensi kasuli. Lasi lason thakthaksi ladak ajasemet abangke keheno mate lapu lamki lamphong punon ba kechokche kelele lahai kadokave pusitame la arnam kethe ahi-i nathusi sai ponpo lapen dothulang dak ladet pulotangte kampartok lapen harata. Lapen kampartok harata ta nanglitum aphan kethan kangtung ke lalo. Kampartok pen harata aphan penang an atum abangke Ram Lokhon pusi kipupu. Hala thai pe-otdong apotsi Ram Lokhon pupu. Sitame lake Ram Lokhon kali, labangke kampartok lapen harata pusi Karbi atum kipulo, lake kampartok harata aphan ta dak thokjir ponpo. Lapen arnam kethe abirne dak kampartok harata detlo tangte la birne aphan sitame ardom ponpo. Ilitum mihip birne sitame karkli kadokave ta chinilo. La mihip birne pulo tangte me anatthu ilitum kitun kedang lapen la sai chuti kechotele along pusitame pen ilitum kosonsi kachepame ponji ma ba me ahin pen jasemet abangke birne pen ilitum thangnat akesung kesiksak kavedaji aphansi ponpo. Lapen hala dak abangke arni lo, arni sitame ilitum ardom ardi ponlo, ladak nanglitum theklonglo. La-an chot kali ilitum labangso chojun karkli along ke jutang choklim ladak ke Karbi atum ajutang arsik krung pu abang lo tangte la sar ta lo. Ilitum la sar pusitame ilitum dak thokjir ponlo, sar aphan ta manpeng chipi ponlo. Non malomso apor phip lo tangte ladak jasemet phili atum aphan kadokave asar dak latum aphan dak alanglitum aphan manpeng pi ponpo mate alanglitum dak abangke jasemet ke tirim asar atum aphan lo, lasi chojun abangke ove kimi atum kachini akenangsot lalo. Chojun pu ason abangke prekpik lapen chojun along ke kacharlidun nangji akenangsot dopik. Athema ladak ke monit pen arnam kachepame lata isi lo. Lapen monit monit hijan kachepame lata isi lo. La-an chot kali. Karbi akhei atum la-ansi kamatha kangching lo. Hala kithitang mate hem tirim atum aphan mane apo thi-etlo, akesar chevoi-etlo, aphusar aphusar atum aphan anta tingni ponpe. Karbi atum la-an kachinghon kethe pangthek abangke dak sar anthok pon ta lata isi lo. Lasi dak non alanglitum apor asapso jijang tang asonsi kethek ponlong do. Dak ahem aripo lo, mate alangli abophong ma lo, Jat Terang, neli ke neli lok lo. La dak kurusar aphansi neli kachingki, ethe the neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nangliphan kardom nangpajir-iklo. Nangli hem labangso achojun abangke nangli karjap cheng. Nangli kurusar, la jasemet abangke arnam kethe lo, chojun lo nangli karjap cheng pusi nelitum ta chini ponlonglo, lasi nangli hem chojun karkli aputhak nangli asapso, pi pusi chojun karkli nangkok ma, kopi pisi kepon ma lapu asapso ove kimi atum aphan nangthandun-ikji ma. Kardom, neli men Jat Terang. Pini jo la neli hem ejo Barithe Bari-e kachethok kachejir pu helo. First ke la pu ar-e na ke Hemphu pu detlo. Laso adung ako Arnam Ethe lo. Arnam Ethe adun Arnam The-i lo. Arnam The-i adun Pampartok, Harata, Birne, Arni, Sar. La daksi lahenlo itum la pu lut para na ke ejo pini chojun chome along ta itum le sar anthok pu dokok phisar phisar atum anta cheman pon pu pengpo. Lasi itum pu na ke la paino kasuli pu la Biswanath a Karbi atum an ke. Lahenlo pen keklem kedam pu ta ne pini si kacharjap chenglang, kurusar atum along pen kelongdun pini si kacharjap chenglang. Ta chok ke lelang ta lapusi charju tu than pon si mane pini an ke neli hem ke kacharjap lo kacheklem lo. Anlo, anlo. Nangli tiput charap abangke komat kurusar aphansi nangli kechipi pon-ik ma, lasi tame asapso nangli than nangli ma. Chenamlo neli kacharlem re ka kurusar ke mane Sartheram Kro rong asar along. Lasi tiput chara chipi-iklo. Mane lasi kacho-ot chenglo, arleng kurusar ta abang avedetlo. Mane chom choi phaklo, arleng choi phaklo. Lasi non upai ave kabor-i si ne abang kacharjap mulo. Lasi tiput chara chipi ada pi non ako ingdeng isi dolang. Non la pini cheklemdet ako penap abang ke neli ako isi okjor, okme, okcheng la titi chethon nangte an lo ke ne abang ke choklim. Choklim lo. Aron atek. Aron atek ban choklim lo. Tapi ne kache-otcheng lo la. Rong asar, kurusar along acharli non kan abida ke ne pini pen ke kache-ot lo. Lapen isi abang ke langdam nang chojun pulo tangte ilitum dak Biswanath alongri along chot kali, ilitum Karbi akhei atum ani arki ati. Sitame ilitum dak kevang pen ketheklong abang ke arjangpik ason keklem kedam dak, kuru ajeroi atum punon lapen dak isi kedang kadokave ta arjangpik, non kadokave ketang asonsi dolo penang anang deng abang ke lasi la, kurumar kulakmar atum aphan mate ajeroi atum aphan sitame di. La kacheparjang aphuthak sitame asapso nangthan un-eji ma nang di. Lapulo la non jeneba neli ason ke kuru iklo hejo di. Anke kuru abang mane pa-an cheklem nangne chedam nangne hejo. Keklem kedam atum la kuru ajeroi pu do iklo. Latum si mane abang keklem lo kedam lo neli abang ke akuru abang kachiklo abang ke mane la than chek chek cholo. La anak kejoi lo. Anke en latum la pinka chek chek anta latum mane klembomlo damlo lasi non ta akam ketanglo longhong kene damlo. Nalo lasi keprapjin lo. La Hemphu anatthu ar-e anatthu akuru ke komat iklo ne di? La Hemphu anat akuru ke dak Jongkhong Kro asor Ronghang asar amat lo. La ke la odin lo lasi la Ronghang asar amat si. Kene ya kuru lo. Chorek lake hai. Lalo, dak jasemet abang ke dak Arnam kethe akurusar ke alangli jongjung amat iklo, dak hem aripo amat iklo, alangli dak chesek ponlo lapen dak ar-e anatthu mate Hemphu anatthu abang ke dak Jongthung Kro arong, Ronghang asar mate Baburam Tokbi, alangli ke penang an arta kedo senior citizen lo dak arong pen abang ke, alangli sitame nangchetong do, alangli ahin lo Baburam Tokbi, alangli ke Ronghang asar iklo, lasi pini nangli ladak Hemphu, dak labangso karkli alam nangli si kurusar iklo. Lasi nangli ko-an ning arong lo ladak labangso asai nangkecherap dunlong pen lapen ove kimi atum aphan nangli ahin pen kopisi nangli than ingtunglo? Neli than ingtung ya dong. Karbi atum ke ron sing ni. Itu kan ada. Tapi ka puyo. Kechok li ni, si chetheklo. Lapen aron itum chini de dat si. Non ove kimi atum ta. Lahai aron chini de lasi. Pini dak. Chojun dak pu pulote ar-e pu do. Ar-e ke Hemphu Mukrang Rasinja pen Putli Chenthong. La Chongsi atum aphan mane ar-e ke mane ar-e ke-ot kong. Lasi Hemphu ladak tir kehang pon. La tir kehang pon alam lasi ni pon nangkoi lo ya. Neli men Baburam Tokbi. Choro lo ke hai. Alangli ahin lo, dak ar-e anatthu akurusar lo, mate Hemphu karkli lo. Lapen non abang nanglitum aphan paklangji abang ke, Karbi Anglong along jasemet abang ke chojun karkli pulo tangte monit atum phere duk titi. Tebon sitame dak Biswanath alongri along abang ke heme jangre keduk kelak atum an sitame chojun arkli aphan dak kesung thangnat ta ave pusi pudam nangkokpo, kopi apot ma pulo tangte la khoros ahin abang jumpik. Lasi kopisi khoros kekom ma, lapen konatsi ilitum dak kachepajum ma, sitame dak jutang abang ke choklim. La jutang choklim pen khoros kachepekom aputhak si neli non nanglitum aphan ethe thini nangpaklang pon thekpo. Lalo non nanglitum aphan nangkepaklang pon thuji lake chojun karkli khoros thepik ma. Ilitum penang an keduk kelak heme jangre atum chojun karkli pulo tangte kaphere ason ta dokok titi. Tangte ahokpet pensi ilitum kaphere kenangji ma? Mate ko-an lo labangso chojun karkliji aphan ilitum khoros kachethik nangji mate tangka mate dihin amo ilitum kachethik nangji. Labangso aputhak si dak Jongthung Kro arong, dak jasemet abang ke labangso pini chojun karkli achor atum pensi neli ethe thini alamthe kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Dak neli along dolo Ronghang asar, kurusar pen chenglok aborba, lapen dak rong asar ta dolo, Ronghang asar, lapen dak thanbang ta dolo, lapen dak mekar asar atum an ta dolo, lasi neli dak rong asar nangchetongdun dokok pusi neli rong asar pensi ethe thini alamthe kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi abang ke labangso achor, nanglitum achor amen koson ma, athema chojun pulo tangte achor dekok di, lasi laso achor nanglitum achor amen abang nangthan dun nangji ma? Oh, nelitum achor amen ke Borsing achor. Tangte non nangliphan karjuthu kangtung lalo. Dak kevang pen theklonglo, dak la jasemet abang ke chojun karkli along nanglitum la pai vokak pusi pupo laphan di. Ingpai ikchen pen kapalang me ladak chepangthir ya asonsi kethek ponlong do lasi. Aphrang pen ta nanglitum la kangkai lason abang padoma mante non aphisi ilitum ta chepangthir et nangji. Isi kachelar kevan aphansi la nanglitum keklem pon ik ma, asapso thihek pen nangthan ikji ma? Oh, labang ke Aron pu alam ke lemde he. Bonsitame hako pen ke ave. Ta non alom adin akai ajo ason thak labang ason thak kachepalang me pe he. Halaso aphansi nelitum laso bostu tangkaipo. Mate ladak dongjam abang avelo. Hapjam abang avelo pu aphansi nelitum laso kai tangkaipo. Tangte, lapen jongsi ako thek, jongsi mane ne atum jongsi aning hang pulo tangte lapen tumi ta arusi kang arnam adim apot pangthirthe arusi kimi thupo. Tangte dak ilitum langdam nang, jasemet itum Biswanath alongri along chot kali, ilitum Karbi Anglong along alam chethandam pulo tangte, heme jangre atum mate keduk kelak det atum chojun karkliji aphan ave ave ta chojun haihe atum ta do, chojun arkli haihe, khoros biros kacholong thekthe pusi kipu lasi dak, labangso Jongthung Kro arong along chojun karkliji pulo tangte mate nanglitum achor chojun karkliji tangte ko-an bak khoros ma? Labangso khoros biros kachethik nangji aputhak sitame asapso nangthan nang itum. Ko-an bak plan. Labang ke neli parai harai alam chinine, mate ako ladak rongpe rongtha alam ta chinine. Ilitum Jongthung Kro arong abang ke don pharo isi do. La chojun pulo tangte adon nangri do. Adon sang ili, kuru ili, lapen tangka sika ke. Lapen nelitum bang achor alam neli thalang ke, la nelitum la Borsingor achor abang don 30 do. La don 30 abang ke achor nangri tadi. Halaso achor nangri abang ke nelitum kacheparai kono pen ke sanglim ko tangka pharo isi. Laso pensi nelitum laso achun keklem pon. Pen ladak langdam pulo tangte lason chirung chirek do pulo tangte keduk kelak atum ta madu atum pusitame, chojun ponthe. Pen akhoros ta kom. Non Puparli non Terang hem nelitum la chojun puta alanglitum ke do jongjung kachesik ponpo abang ke kom hek si thekdamlo. Athe ladak kedon, sang ili, phuru ili lapusonsi, pensi nelitum chepedor. Tangte, ilitum langdam nang, dak, labangso arong along don 100 aphai doiklo. Adon tin ilin pulo tangte haladak ta quintal 1 asang kelong iklo. Quintal 1 asang longlo lapen achor, dak achor adon aphai abang ke don 30. Edon sang linpho pulo tangte ladak ta quintal 1 ra 50 an abang ke nangle iklo. Lapen tangka seta 100 pulo tangte ladak asap, dak ta 3,000 atangka abang ke nangle iklo pudi. Lasi sang eson abang ke namne pin abang la chepador hu un. Unlo. Lapen ladak, phuru athe sitame, phuru athe pine lason, kachirung kache adon angri lason do. Do, do, do. Lamu ke neli than ke sang ilin phuru ilin poisa seka ke. Hala la don 100 ke quintal 1 phuru dang nanglelo. Ta hala neli. Kalang, kalang. Lapu pulo tangte phuru athe sitame quintal 1 aphuru athe abang ke nam ik jokplot pensi hem nangle rokpo. Tangte ladak kachesik kachedang nangji abang ke jangthu, pine kove bithi, lahai ik chokpo. Lasi la tangte lahai hui aphan sitame ahem atum abang, ko-an bak chesik nangji, mate la kosonson lo jangthu, lahai kaprek kaprek akhoros biros aphan ko-an bak chethiklo tangte chojun arkli pachun unpo. Karbi atum ke jangthu abang ke kecho kom he kapot hedi. Mane tangka abang lok abang ke pa ana suri suri an nangne he. Ilitum 500 ba 600 pen ante dorlo. Chojun isi karkliji aphan 500 600 lo tangte kedor iklo. Kedor iklo, lake kedor iklo. Athe ilitum kenam nangji keret nangji ason ke avedetlo. Non dhor longhong ko. Tala ka oso ko pen pangrengpo ilitum lake nam jokplotlo kera. Nam jokplotpo. Lake isi akhoros pu lake ke dhurim di mati. Kakhoros nangji ke han ta ho, lapen sang ta ho, pu ahesi khoros. Ke sang lipu chirungdet, han lipu chirungdet. Chirungdet. Ke kenam nangji ason masi avedetlo. Avedetlo. Lapen ilitum kenam nangji ke pulo kove bithi anchotlo. Kove bithi ta ehem che-e pulo tangte la kakhoros avedetlo. Lasi chojun pulo tangte phere nangne. Kalang. Lake kaphere ja alam masi ave. Jongsi angri pen dodam pulo tangte non ilitum la nelitum arong pen alam nangthan pulo tangte no batai si kan neli than ningjelo. Ne lake nelitum chiri chiri ka la chojun amen pen dokok apot hedi. Lapusi joipik nelitum abang ke kachethek damlo ateng pulo tangte. Lapen langdam nang dak jasemet abang ke la don rap atum pen. Komane ke jangthu sitame ne linpho nangrapdunpo. Komane abang ke dali neli linpho nangrapdunpo pu haihui sitame dak kethek ponlong do dak arong along. Lasi lapu pulo tangte 500 tangka le kedolo tangte, ning theklong pen isi achojun abang ke pachun un pamelo lapu lo ke di. Kalang lo, kalang lo, kalang. Ak duk chun vek pulo ke. Non ladak adon atum dhor non ne ason, achor angri pen abahere. Mane dhor, jangthu pusitame ajir arai kachibidun hedi. Lason dopik ladak ke cherapik lason abang ke. Lamute choro ren erai kapang hedi. Choro ren. Lalo, jasemet abang ke aron barim atum aphan. Hor junpik lapen atum ase karkli long pulo tangte hor nangpik pusi kipupo. Sitame hor kejun ke lake adhorom ave akhei ave. Madu adhorom atum ta hor junlo, madu akhei ta hor junlo. Tebon sitame dak achor along, nanglitum achor along, dak Chojun Karkli along hor bong ko-an nangjima, la sitame nangthan paklar dunjima. To. Hor pu abang ke achor along ke madu achor along seta Chojun amen pen ke bongni. Kenangsot ke bongni. La bongni henlo Chojun amen pen. Kaprek abang ke La bongni abang kopipiklo? Lake Horphrang pudetlo he. Lake arnam athe amen pen lapen ko la phusa phusa kitin ko amen pen. La bongni pen? La bongni ke. Chojun hor amen binong abang ke. Baki ahor abang ke lake monit atum kejun pangtar ahor. Hala ke avedet sita chok. Bonsitame dak nelitum arong abang ke dor, mane dor dak rekrat pen pupo hala dor alohi malohi ta dokok. Karbi Lokhum aphan nelitum bongphopi. Lake rong rekrat si mane rong si chingvai-et pensi kachai kopasala. Lake nelitum hor bongpho. Kaprek ahor ke nelitum en-elo. Ako kaprek ahor en-e kali en pulang nelitum la dor, alang apang apang ther bokpo lake arnam amen pen, lapu he. Labang ke alang abang lo ti. Hor lang. Lalo, jasemet abang ke aron barim atum aphan si karkli along hor enpik lapen hor nangpik pusi pupo, abong pharo pharo si kenangji pupo. Ta ladak lamthe nangpachinidunlo, madu ahem le Chojun pusitame lake Rongber Rongthak dak rong chot kalilo, nelitum, neli kachini ateng pulo tangte, dak Karbi Anglong non, dak Biswanath alongri non, nahok alongri sitame Chojun Karkli ke la Horphrang la bongni thikpo la anchotlo. Lapen dak arong isi keprekjek lapen akemesen, akemenei kethekdam long alam abang ke lalo. Karbi Nokhum pho do apotsi akurtin aphan mate anok song tin aphan ebong bong ason pensi hor bongpho. So arloso pinso lo kadi lake? Kalang lo, kalang. Lasi arloso pinso aphan bongpho ahor le kachesik lo tangte isi achojun kechun lo. Lake chorovek nangji. Alangli ahin pen pusitame klardak alamthe nangpachinidunlo. 500, 600 atangka pen ta jongsi Chojun Arkli pachun un pulo tangte, heme jangre keduk kelak atum sitame Chojun Karkli aphan phere nangne lapen phere kertang. Athema dak jongsi isi a-system do nangpo, keklem kedam pusitame, labangso a-system pen jongsi ilitum klem pulo tangte, Chojun Karkli aphan thangnat ta kasiksak ave. Lapen jasemet dak, la neli loklo, mate dak ahem aripo alangli Chojun Karkli neli kethek thulong abang isi akemenei abang ke, alangli ajir adat dokok masi han heihui sitame penang an. Lake alanglitum chojundet pen sitame penang an arni ke alanglitum cho sitame ik un-edetji lason an bak si kethek ponlong do. Lasi asap atangka sitame jongsi arnam arni pen kachepame aphan ilitum labangso isi angri do pulo tangte joike pen arpi un. Lasi Karbi Anglong aphan kejong lapu ke kali. Dak nelitum dak Jongthung Kro arong alam si nanglitum aphan laso abirta kepaklang ponchot. Lasi Jongthung Kro arong asonthot si keklem nangji lapu alam ta ave. Lasi ko-an si kacheparjang thek ma, cheparjanglo pulo tangte labangso ajutang Chojun Karkli abang ke adon tin, amekar tin lapen ahavar tin, alongri tin a-Karbi atum sitame aningkanvang ta Chojun Arkli thekpo mate methang avophong ke batai kethom inut akai along abang ke arkli det nangji apotsi labang ke joike pen 500 atangka abang ke komane birthday party sitame 50,000 ke khoros detji. Kopine ehem jongsi mane aphan party kipi pulo tangte 50,000 damji sitame Chojun Karkli ke 600,000 pen chundetji apotsi nanglitum ajat sitame labang ke lasonsi akemesen an abang ke dak Lutparai asor punon, Karbi Anglong asor pusitame dak pen charli pon nangpo. Hala pu akemesen ajutang an akeme an abang ke pu atum sitame chepachoi bom nangpo, lasonsi ilitum Karbi akhei ajutang kaiketa pirthe dotik, Karbi akhei dotik abang ke ingtang pon bompo, chanjar pon bompo. La-ansi pini nanglitum aphan dak thihek pen nangpaklang ponchotlo. Lasi jongsi ethe thini nanglitum aphan kopine kele damde deglang pu tangte kevangjilang apor ahut nanglitum aphan un-an pen nangkepaklang ponthuji aphan bor-i ponpo, kadokave aphan ta kurvangthu, dome thakme.